ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯣꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯆꯍꯤ 2ꯒ ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯤꯈꯩ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯃꯆꯤꯟꯒ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯎꯕꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯧ ꯌꯦꯡꯉꯣꯁꯦ ꯅꯦꯅꯦꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯒꯤ ꯕꯨꯕꯣꯛꯇꯣ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯩ ꯀꯧꯋꯦꯕ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯁꯨꯕ ꯁꯨꯗꯕꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯤ ꯄꯤꯁꯥ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯁꯨꯕꯣꯏ ꯁꯨꯗꯕꯣꯏ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯦꯈꯨꯝ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦꯈꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯧ ꯅꯍꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯁꯅꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯇꯥꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯇꯌꯥꯏꯃꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯤ ꯏꯅꯝꯃꯅꯦ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯒꯦ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯕꯦ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯡꯉꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅꯦ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎꯒ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯊꯦꯡꯉꯦꯕ ꯏꯅꯝꯃ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯪ ꯇꯌꯥꯏꯃ ꯍꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤꯀꯞ 10 ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯅꯤ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯍꯩ ꯅꯅꯝꯃꯁꯦ ꯊꯦꯡ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯔꯛꯎꯁꯤ ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯕꯤꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗꯤꯅꯦ ꯀꯅꯥꯝ ꯇꯨꯝꯃꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯦ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯦꯅꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯄꯤꯇ꯭ꯔꯨꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯌꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯂꯞ ꯅꯣꯛꯏ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯍꯩ ꯁꯤꯡꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯅꯦꯒꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯅꯦ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯥꯡꯉꯦ ꯈꯦꯂꯩꯖꯔꯤꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯧꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯦꯖꯁꯅꯨꯀꯣ ꯏꯃꯧꯁꯨ ꯀꯦꯗꯧꯅꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯝꯂꯦ ꯑꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯏ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯧ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯔꯣ ꯂꯦꯞꯄꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯄꯝꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯌꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯏ ꯕꯣꯕꯣꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯃꯔꯣꯜ ꯁꯨꯕꯣꯏ ꯁꯨꯗꯕꯣꯏ ꯁꯦꯡꯐꯥꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏ ꯕꯣꯕꯣ ꯆꯩꯒꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯕꯅꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯣ ꯍꯌꯦꯡꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯅꯦꯅꯦ ꯁꯅꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦꯅ ꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯆꯩꯒꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯩꯅꯨ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯣ ꯆꯣ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯅꯦꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯧꯅꯤ ꯅꯦꯇꯣꯟ ꯀꯧꯅꯦ ꯅꯦꯇꯣ ꯍꯥꯎꯅꯦ ꯆꯩꯒꯦ ꯆꯠꯂꯣꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯦꯇꯣꯟꯒ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯁꯤꯀꯣ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯅꯣꯝꯆꯥ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯆꯣ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯄꯣꯠ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯁꯝꯃꯒ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯒ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝꯗ ꯎꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤꯅ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝꯅꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯅꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯨꯝꯅꯇꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯕꯗꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯦ ꯃꯀꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯗ ꯃꯃꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨꯅꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯉꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯃꯃꯥꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯉꯥꯜꯂꯞ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯃꯅꯦ ꯃꯃꯧꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯦ ꯍꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯨꯔꯥ ꯂꯣꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯁꯛꯑꯦꯅ ꯊꯕꯛꯅ ꯁꯤꯛꯀꯤ ꯑꯃ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯧꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯕ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯕ ꯃꯅꯦꯝꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯊꯔꯛꯂꯤ ꯍꯩ ꯆꯅꯗꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯊꯨꯝ ꯃꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯍꯟꯈꯤꯟ ꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯅꯪ ꯆꯅꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯏꯁ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤꯅꯦ ꯃꯧ ꯆꯥꯝꯃ ꯂꯥꯛꯑꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯆꯅꯔꯣꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯨꯗꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯅꯤ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯅꯔꯝꯆꯠ ꯃꯇꯥꯗꯨꯗ ꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯅꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯂꯒ ꯃꯩꯔꯥꯗꯁꯨ ꯂꯥꯡꯉꯨꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅꯕ
Ibima nasa nawagani punsiro ni henang. Manemdagi dadi hekta araybi thadadana khummi masu. Kaino imangi wangak sangangadubo nati karino ba nachana wa punsiro hesibu yabraba. Aigi iwaduna sikraga aina lukrabigo ebuduraba imani am pamise ha imani am pamise aduraba. Mabuk asi phatrabanina mina hairi ngangni wasi karino haisi magi makoksida lakshin mangomdong natin. Ai wadorida sidripau nangali minadorisi ai. Ngamoidoirogana chakro kaino leiranudana. Kayadunone ngarangi nga kha nangumbana aibu tanbana tiklo ha masi yam tangomdurine he masi. Andudine nangi na wona taw wangang sangangdunane haibiba. Kayadu usitribunane nangama kaina tawrise masi nangdari phudana toe haibrada. Hairage hekta mamaugi masamdu lamduna pui. Amadunasu mani maduni kaina hanbibanate makutto lamaktuna puini. Pura kumhaya mani tawrido. Adumna tawrapaduda somda tumliba machin manau anidu tumba yadramali hawalagli. Mangola adumna thoglagli. Tanjaduda thongalomdagi mama thabasu changlagli. Mayumlomda changlakai mani mamau khanariba adumda changki. Khamdoktuna machinda haina changki. Moi mani mamause pulap hektan thokra padon yumlon kairo na ba aikhoi phawni leifam khangdre wani. Somdana mimthoidu apipu macha dudo puduna lagli. Macha duda lakna dana nene chawbiga nene tonga pafamda ngamuk chaba chaluko. Haina machim manau ani duna juri taphamadwaida dari mapanduda chepthaboi kaiboi leiram. Tanja duda awang thangba yumaduda launabagi makhol tabaduda wakhal tarakli. Dari da cheptharaga leblibadugi memthoina hairagli. Thoibi kayamu hainarino asumingusina. Thoibi memthoida phat yangle Sanahal mana hana khumle. Moigi wabu kanana khangbano deinama. Thi phaiba khara kuibesune adum khana leiradubu. Masini ngangbasima. Hairaga machado lesabi aniduda piraga hairagli. Aisi irum taluzagi. Nabani dane masi picture amta leminona haige lakpan. Khanari sidane amta changluki. Hatok na kitok tar. Angang do Thoibi na tap lawi. Hainoa neton chin singi ngayu ko. Hairaga manangan da pong thangatuna pona bagi sem sakri. Angang do posalaga majin singdoriban. Memthoi su awang longi yung madura chatki. Sanahal masu imung lomda tabakara lusingi haiduna changkri. Som mani mamau khana phamadudani. Thabaga memthoigana khanariba mani mamau anido khamtok palaknari. Nakan chingthoknei thabana hai. Nati nongan badangari karino banoina tawrisi. Lekai mamangdani ikaiba kaisi karimta khangdrabraba. Mawani subasunati nani namau nusina na leiba yai haibanida. Krak yesinnerisi karino sinida. Idamcha aikhoi mana tawrise puralo nabidongrani engoni yengsilisi. Sidabu kanana khanglangam doino mano si thawoidabadi yadaw nupi nate ba idi. Memthoina singarigi wado taraga hai. Yari jesu aikhoina inem haisi seba tawjigi inem da kisagi haina phangbanate harau nusinana leiminaba yai. Aikhoina somda ninda tawri garigi inem leihen biramjino haina. Singarai mana achum sadana hekta khumle. Hoi bema leichido yam pharabad ingna chikna leirido mapok taretane asiguma inem oina phangdo sarukne ai phangzaroigi inamga yum pandrasu toke bai. Thabana amuk hai singare yare taba yadre nangi wadu taba yadre ba nama magni khallaga okta singda warakpada iren jana tathok tasin tawrani pharoidro nang suniko chamani hairisin inem sina hairisi haiba malaiti nangonda inem na ama hairadi aina tara khumlagidani nangsu tharuna mu tap oktuna khumli aduni mi mana isi mama magni khanba sungam hengamde karigumbi ama hai yadaw nati khumdau sigine mayase ka thoklaga ngai leiriba mamitto memthoida mu yenglaga memthoibi ma kalak sakreda nangumba amanani aige ma oiramasu karigi khanarunige singarai na mu hekta oktuna khumami hairiba nangdi hairiba nangdi aibu na chaningon gumna khanba ngambraba malem sida kwaidagi phai haiba nupi amane yumsigi ma oirasune sumchan ekchanaroi
ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯑꯣꯡꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯗꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯏꯅꯦꯝꯒ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯈꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯔꯕ ꯊꯕꯥꯅ ꯈꯣꯟꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯋꯥꯡꯂꯞ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯈꯥꯝꯂꯒꯅꯦ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯑꯅꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯍꯟꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅꯤꯀꯣ ꯑꯍꯟ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯏꯃꯧꯅꯤꯅꯅꯦ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯛꯄꯩ ꯋꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯦꯛꯇꯅꯦ ꯌꯧ ꯏꯅꯦꯝꯁꯨ ꯃꯧꯁꯨꯅꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯆꯪꯉꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯅꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯗꯣ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯩꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯅꯨꯀꯣ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯒ ꯊꯕꯥꯒꯗꯣ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯊꯔꯣꯅ ꯊꯕꯥꯒꯒꯤꯁꯨ ꯃꯃꯧ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯊꯔꯣꯅ ꯑꯍꯜꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯛꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯇꯔꯣꯠ ꯈꯣꯟꯗꯥꯅꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯊꯕꯥꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯣꯡꯈꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯧ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃꯃꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯟꯅꯈꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯏ ꯆꯥꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅꯕꯨ ꯁꯥꯔꯛꯄꯅꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯊꯣꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯃꯨꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯋꯥꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯁ ꯄꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯗꯨꯏ ꯃꯤꯗꯣ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯤꯀꯧ ꯃꯤꯔꯝꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯐꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯐꯝꯗꯒ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯃꯣꯛꯀ ꯂꯩꯔꯝꯗꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯧ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯅꯝꯃꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯥꯟꯗꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯆꯠꯂꯝꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯇꯜꯂꯦ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯒ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒ ꯆꯛ꯭ꯔꯤꯔ ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯤꯌꯥꯏꯃꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯩ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯇꯣꯛꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯩꯅꯦ ꯊꯥꯕꯜꯒ ꯆꯣꯡ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯁꯪꯗꯣ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯒ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯊꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯅꯣꯏ ꯇꯤꯌꯥꯏꯃꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯊꯤꯡꯈꯤꯕꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯗꯨ ꯂꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯩ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅꯦ ꯏꯁ ꯅꯁꯛꯇꯨꯒ ꯊꯔꯣꯏ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯔꯣꯏ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯅꯥ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯅꯦ ꯀꯨꯞꯄꯕꯨ ꯅꯣꯏ ꯇꯌꯥꯝꯕꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯗꯤꯅꯦ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯊꯦꯡꯉꯨꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯁꯨ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯏ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯊꯣꯡꯉꯤꯁꯤ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯇꯪ ꯉꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯈꯔ ꯄꯨꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯔꯨꯝꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯃꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯆꯥꯕꯕꯨ ꯍꯧꯔꯝꯃꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯆꯣ ꯌꯦꯔꯨꯝꯒꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯡꯗꯦ 3 ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯗꯨ ꯅꯨꯏ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯅꯥꯌꯥꯏꯃꯗꯨ ꯆꯪꯂꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯦꯅꯦ ꯆꯧꯕꯤ ꯅꯦꯅꯦꯇꯣꯟ ꯅꯋꯥꯅꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯗꯅ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦꯅꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯉꯥꯏꯇꯪ ꯊꯣꯡꯍꯟꯕ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯔꯣꯏ ꯊꯣꯡꯉꯦꯅꯅꯦ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯍꯩꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯔꯣꯏ ꯊꯣꯡꯉꯗꯤ ꯍꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯇꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯔꯣꯏ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯃꯩꯅꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯩ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯆꯥꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯆꯠꯂꯦ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯌꯥꯏꯃꯗꯨ ꯅꯣꯛꯍꯧꯏ ꯃꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯃꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯅꯨꯡ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯣꯟꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯃꯧ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯁꯨ ꯍꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯅꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ
Hay mem thoi kabok hegbok kasi khara pu khoni bema singare mem thoi kari no yengminaraga ne noina puning bodo kari no yenglaga pu phi amata hongi inomsa ngaki matung na singare gi mani momodo amung launaragli singare na hai ngang tab asuk pataba macha sibu somda mi lakpagi ngiha khaktani chanung lon bagi reiruba mai leithokpaga mai thokpa ma hekta tau leramba adu bu haibani kari khangdoino ba angang asina lam hele hai thoiba matung tawnu hairaga lori madoda yadrena khopaktuna khunamna set thara lori oh jaga siri leiriba angang yam sigane amatta manadi na susi mana sum ya na tawhangadro nangdi karigi singdo khairaga yangkokta hapaga thamlamli chengphu da sat hamjalamadi tawkidro cheng khaire ayuki numidangi chara dan nangna tawriba asumna kanna launari singare gi mapureba tharogina machanupa khombado thongana domdagi changli tawnarimli matodo somanga dudagi leptun hairi kari amuk tawnarage leheidi noise singba lekai mamangsida mapal thoktawo taliba kai haina boinima oh sanagi mangol kabagine ai so somda chatpa adai masuni chanung lonba khotpagi chatpa adudane masigi khongyawba sinane aada leirambadagi karamba sarakta chalamino khangdi mahadi jaksangdani changbada mauna sing khairammaga yangkokta haplaga thamambado thengnarurazani sakhum ising yawba korpu dudane yangkokti chingdo kotana hezalaga sana leiramledana chingdo loi mangaba masi masuni lamdo hemanba adai machani waro khupangna khunamna phuramo kanana kai haidori adudi nati hekta minai machanang nakhong na khutto thangna kaki maha chandan adu wada haidana ngangi pikraba angang asida ada ainani adumaina haiba haunadi haidana khara ngangobagin tawramisi tanja aduda machanupado dam phurei singarei machinna sauna hari nangda hatokla phadoni nahak thaktagini hojikne irang thoise angang adu suwa kapi mani maduna angang do phudanaba munnaba lakne khombana prap sangsilaga singarei do tap launa pairaga chingthoi aduga amuk aniraktang khupakna thai saunai asuk yamna gyan tadabu nupisibu gaidu chatkiga chatkro nangna pamda ahal simana ngangisi haibagi wakhal leiba nati nangonda mina amangang lapada aina chama khumdau yadi haibagi wakhalona ma yauri aduna dine yum kamai pandawrigi haibanida mamada mu osilakduna hairakli imasuni chamare nani namo tamna ingna siga maiga tathok tasin tawi wanati chin kan matana bai mawong ma yauri chamare Manemsu Mousu chamane ba hekta yiknaba lanthingna budongne mana sumna nganglingai singare do kappaga mu urau tharaklek chatkiniye ai chatkine ba namana cha changdane ai bu hat panatro ha phuraga tan natra ba ise noina le ningda bu yumsidane aina le kada banate ai suklai le ro aisin manem tharuna amuk hairakle hai kanana nang mutalage ha nangna hairi dubo nangi na kokse aphaba amatte khandini he ha nasa na suleiraga yom pali bu noibu kaina ba yabro khang ima su khangi ba aphaba sarakan nongti gi natro haige khongthang ko ding yesalido namana cha nungai ne hoba ai chatki ge ba khombaru sawning bana loiraban makhut namana makhwang melaga makhut namana mai nupida masi tawrisi yengwa haibugum khudom biduna thil angang adusu wawa kapi khomba asawbado phatharaduna kapliba machado pamkhatuna imunglomna sangkhre singari sumanimgi waga tada phet tawduna mapam chaladongni haidana hekta thogli khanaba launabo takibaduna makharomgi memthoiga thabaga sule thabana hai iche kari mo hainerege talida oibano se aidi hoi bima mapam chaladongni tu thogrisi khambaga yade khai kamai ngangna doino khangdi aima karino hairisibo hai memthoi lau hai arimbada mapam yokhraga wayamna naban amta khamnu silangni nangbo memthoi ga thabaga do prap thungaladona thogli sorok mapal dudai singari do mukut to phai thabana hai singare karanton nacha sinu sidra ha lau changasla lekai mangdadi kai jadro nang ai changoi do cha moina sukle heningdraga yopsida leidong natte ngamna bayu chesan machasi ai gi si chani nusiribani lamhelena khara ngang sapagi haglei draba ise
ꯃꯃꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯌꯥꯔꯁꯦ ꯏꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯀꯂꯛ ꯄꯦꯟꯅꯅꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯤ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯅ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯗꯣ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯀꯟ ꯄꯥꯏꯕꯣꯏ ꯆꯤꯡꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯕ ꯑꯩ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦꯕ ꯏꯅꯣꯝꯆꯥ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯒ ꯁꯅꯥꯌꯥꯏꯃꯒꯅ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯥꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯐꯝꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯅꯔꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯁꯨꯈꯟꯕꯨ ꯈꯟꯖꯜꯂꯨꯗꯦ ꯁꯤꯗꯩꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯆꯠꯁꯦ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯍꯧꯔꯅꯤꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃꯗꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯗꯣ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯈꯪꯉꯨ ꯎꯝꯈꯠꯂꯦ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯤ ꯁꯝꯂꯦ ꯆꯥꯛꯇ ꯃꯄꯤꯗꯣ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯗꯅꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯄꯪꯆꯥꯗ ꯆꯥꯏ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯅ ꯆꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯅꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯆꯦꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯅꯥꯌꯥꯏꯃꯅ ꯎꯪꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯗꯧꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯁꯨ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯁꯨ ꯊꯤꯡꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯈꯨꯎꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯌꯣꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯈꯔ ꯐꯥꯊꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯡꯗꯕꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯒ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯂꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗꯅ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃ ꯇꯞꯂꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯇꯦꯃ ꯏꯅꯝꯃ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯆꯜꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯆꯟꯒꯨꯝ ꯎꯠꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯆꯜꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯉꯝꯖꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯈꯣꯝꯕ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯣ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯍꯩ ꯏꯆꯜꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯆꯜ ꯑꯃꯅ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯝꯃꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯆꯜꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯎꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯆꯜ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯅꯕꯥꯅꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯕꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯦꯟꯖꯩ ꯃꯆꯜ ꯃꯧꯄꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯁꯨ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯂꯩ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯌꯥꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯥ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯒꯤ ꯊꯥ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯡꯅꯩ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯔꯩꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯕ ꯂꯥꯡꯕꯗꯨ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯌꯧꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯊꯥ ꯐꯥꯕꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯝꯖꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯅꯦ ꯃꯟꯗꯣꯜ ꯈꯔꯒ ꯃꯅꯦꯝꯒ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯡꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯦꯒ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯒ ꯃꯣꯏ 7-9 ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯣꯛꯅꯔꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ
amadai amada warisina kadai hekta yokhiban thabana hai inama namusibu kamai togi magi karen tabido adom tawribraba mani moiribado noktuna khumle kadai karen tarubanoda lekai adudane ai maudi sananida mamang matungi wahanate ko miyoibani nong phado ngangna sakna bahaisidi hauna san chapu uyandasu thengnabada makho thui haidut adumaknane kaina tuinabadi yabrodo manane yaningdaba ma tawri tawno ibe ma haidanane warak watim mana yaningdaba aina tawridana mana semdoksan si mangai kaino ini mau haido tathok tasin tawminadana leiminani aina sune ichani khanba mana sune apopini khanba adu oiradi ngya ngangnarurasu sangnarurasu waro puklo leraroi adubune ahi imausigi mousidadine khana chainaba haisi yaugani thajadeda lakminnaba mani amana phat hairi oh moigidine mamaudo tangningai su yaudi maniamdani hainingai su leiti chap mane leibak macha taba ngakta Manemsu Mousu macha ningaw na mayum palaga nungaiba phaba pau tabada karamba mamana hararoidagi thabado maithong makalamje ngangnari saknari singado tharuga singaregagi mani Mousu tai masa masada tumini ikaijaba phauze makhoyani gi mawng aduga haidorakliba sanaleimagi mani mamawgi wariduga kayadi khenaba haido oire asumna mikup kharagi matungda laklamba moisu chanakre numidang wairam numitna mayum changkhraba mangan khara dilai ya changlapa matam oirakadawri thabana machanupi Thoibi sanada hai Thoibi ngasagi nga thongbasi phaniyam lei ima icha khaktani awangine namabo hoigida khara makha thangbai nanamo hoigida khara amuta thiluchu asi haibadada Thoibi sanado ensang khara puraga awanglumda chetki tanjalo lemem thoido machanupida pamduna lai indamcha aikhoi Thoibi leitro ihi nang la ira yengoi ngasagi nga thongbudo khare leiri haidana khara chaminasi haidana ni tawban awang thangbai da hana thinba chakrine nachanupido o ai sunumidang wairamgi thabam ta loisingi tawban masi ngangsirane makhongna chatbasu hairabanina pogi haisyade thadoidana thabak tawpham khangdi mai tokpan ama mu chingthorak togi ama mu chakhairak togi o mani to na marai lozani tu lakpulai Thoibi sanado prap laklaga angang do hana manoina tap loduna pam aduga memthoiga thabagana tam awangi ekhoi maboka inamaga do yam haranaga lehobi wan pura saklona mohongori inamado wairamte silaga lehowi ada imabokna sunchit matondo pheri harido tapna pharaga sitlo haiba ada inammana hoi ima hairaga haraunaga tapna sitpai wani ima boknaga nokmiga yengi poni thabana hairagli phari moi mani mamaw asidane ngauki ngawyana ingna chikna leizeradi memthoi sunuk leduna hairagli yumlona bai kusune ne tai he seta moi mani mamaw asinane nusina howe taibada inomja nahanuma iche singarena khamganu hairaga mahna bang tharaga grum chankibado hairaga memthoiga thabagada noi Thoibi sanana hairagli o hojikdine khana launa basu tawraruyi ingchini wakhal loi ta hore mani mamawdu hairamlaga angangdo pamlaga thonga lomda thokibaduda mama thabana makhon kalapna haire hai kadai dano numit taramdai sida Thoibi sanado mamana tana bahaiduna masu kalapna khumlam aswai phawdane langlena bophamda thokmirau se haye adoi ngakhtang chetlugi tawban ado inamana to mai puja khrsani ye ensang do inamala abanina adumna hairamlaga angang aduga pamduna thonga yokre matamna phaniyam haukhrabasu hanagum yumthangnabagi mani mamau anidudi hui hodongum chikna khitri nusi chanana leimine moina adumna leirabada yumlo nariba moisu gyan hekta nakleiri mani mamawna khanatrabada yumlon ani ahumadu un waimuk chikli haujikti yamna hongkhri matam khara leiraga singari su ani subo oina miroli magi khosi khada angang nawa ama mitamle
Manem Tarodo haraubana lut thabak inkhanga mana ayamba loina tawi Singari sumana angamba dum tawi Hanagi moong aduga hairuradi pura hongli pumon oli wakhal tabi chiko nakon bi haibadu oikre Manemsu Mousu